Smartphone second bisa menjadi mesin kasir, caranya mudah. Buka situs larispos.com, pilih bagian sign in, kemudian buat akun baru. Setelah itu klik link aktivasi pada email, dan gunakan akun untuk sign in. Pilih sidebar pengaturan produk, kategori produk, untuk mengatur kategori produk. Kemudian pilih master produk untuk mengatur nama produk, harga, dan gambarnya. Di smartphone, unduh aplikasi Larispos dari Google Play, lalu gunakan akun untuk login. Mesin kasir pun sudah siap untuk digunakan. Untuk informasi lebih lanjut, bisa hubungi nomor marketing kami.